Iti DAMDAMAG Cordillera naksaya na bilang ti turista iti syudad ti Baguio mapaspasaran. Kapo iti epekto ti oil crisis iti Pagilian. Ken 200 personnel ti Trinidad MPS may waras iti ili nga agwanawan iti Holy Week ken summer vacation. Kanayon na detalye ipaay ni Anjel Kim Pengosro. Iti Baguio City, madlaw ti panagbasit ti turista as marsarungkar iti syudad, gapo iti mapaspasaran a panagnato dagiti presyo ti petrolyo. Isu agapo iti dayta, mangididjaya ita dagiti accommodations iti promotions wenno discount, tapno makaalukoy iti adupay a bisita. Sigon iti spokesperson ti Hotel and Restaurant Association ani Andro Pinero, gapo iti limitado a bilang dagiti kliyente, rinugyan dagiti establishmento nga iserdan ti daddu mga outlet iti uneg dagiti pasilidad da, tapno maksayan ti kuryente ken pwersa ti tao. Ti summer occupancy kuma itatawan ket dumanon iti 80%, a dumanon iti kangato a 90% no weekends, ngem iti agdama katagarup 40%. Iti Benguet, agi-deploy ti Trinidad Police Station iti 248 PNP personnel tapno masigurado ti kapya kabayatan ti obserbasyon ti Semana Santa. Impalagipda kadagiti umili ken turista nga amuan ken suruten dagiti paganurutan ken polisiya tapno maliklikan ti anyaman nga aksidente. Kabayatan na nang ipaulog ni Mayor Roderick Awingan iti liquor ban iti munisipyo ti Trinidad manipod April 2 aging ga April 5. May patungpal deto'y awagas tapno mataginayon ti talna ken urnos. Malapdan dagiti di nasayaat nga insidente ken masigurado ngagtalinaed a napasnek natalged ken nadaan kay papanan para iti panakaobserbar ti Holy Week. Iti Tabuk City, agsagsaganan ti City Disaster Risk Reduction and Management Office Tabuk City para iti panagsangbay dagiti residente ken bisita ita a Holy Week ken summer vacation. Mangrugi inton April 1, mangrugi dagitin masaknan nga opisina nga agmonitor kadagiti resorts, karayan, picnic areas, simbaan, ken daddo mapay tapno maipanamnama ti linak ken kapya. Inawagan pa iti lokal a gobyerno ti kooperasyon manipod iti publiko atong palan ken suruten dati amin anay patungpal a paganurutan ken linteg. Iti Mountain Province, insingasing ti 1403rd Community Defense Center iti Sangguniang Panlalawigan, ti panakaipasdak ti Citizen Military Training Centers ken Mobilization Centers iti probinsya. Panggap daytoy ang mapapigsa ti Reserve Force, isagana ti komunidad iti didigra, ken siguraduan ti kinatalged ti publiko. Ti Citizen Military Training Center ket agserbi kas training sites para kadagiti reservist, mobilization hubs iti panawon ti emerhensya, ken evacuation wenno relief centers iti 1st ken 2nd districts ti probinsya. Anjel Kim Pengosro para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.